Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora karşımızda. Hem, saygılı dostlar, isteerim büün dä bizimnän birliktä geçiräsiniz. Çok meraklı hem önemli bir temamızı büün dä studiyamızda kaldıracez. Şindi bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, büün lafımız gidecek gagauz dili için, dilin ilerlemesi için hem olaylar için, angıları destek olêrlar, yardım ederlär bizlerä ilerletmää, tanıtmaa dilimizi bütün dünnedä, türk dünnäsindä. Musaafir olarak büün studiyamızda bulunêr türkolog, filologiya bilgilerindä doktor Güllü Karanfil. Güllü hocam, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Hayır olsun, hoş bulduk, saa olun. Söledim, ani büün laf gidecek dilimiz için hem o olaylar için, angıları yardım ederlär tanıtmaa dilimizi diil sade Moldovada, ama dünnenin herbir devletindä, herbir ülkesindä. Ama isteerim burada çizgilemää, ani canabiniz Moldovaya döndüktän sora çok başladınız ilgi hem destek vermää bu uura. Başlayalım bir gözäl iştän, "Guguşçuk" dergisindän. Çünkü "Guguşçuk" dergisinin, büünkü buluşmamızın baş sebebi oldu "Guguşçuk" dergisinin sıradakı nomerinin üzä çıkması. Tiparlandılar iki nomer barabar, 20-nci hem 21-inci nomer. Bu "Guguşçuk" dergisi 2020-cidän başladı tiparlanmaa, 21 nomer şansora. İlkin biraz annadalım onun ilk nomerlerindän, nesoy onu kabletti cümnä, hem büünkü gündä yapalım bir uydurma. Bekleerlär mi şansora onu uşak başçalarında, okullarda, aylelerdä? Çünkü "Guguşçuk" dergisi bibliotekalardan, uşak başçalarından, şkolalardan kaarä aylelerä dä daalêr. Dooru, çalışêrız ölä yapmaa. 2020-dä çıktı. 2020-nin sonunda çıktı ilk nomer. O nomer için bän bir sponsor buldum. Yaptım, hazırladım, sora sponsor buldum. 1000 tanä çıktı. Pek küçük bir tirajdı. Ama daadıldı, hem dä bizim kultura müdürlüünä gösterincä, kultura müdürlüü dä dedi, biz dä yardım edelim. Sora Türkiyenin Yurtdışı Türklär Akraba Topluluklar Bakannıı görüncä, onnar dedi, biz dä yardım edelim. Da bölä başladık 3000 tirajlan çıkmaa, ilerlemää. Büünkü gündä ne kadar tirajı? 2000, ama bän, yani, nasıl desem, Gagauz dilini kurtarma fondu var, bilersiniz. O kurtarma fondundan bizä geler 2000-lik bir para, 2000 tirajlık bir para geler bizä her yıl. Biz yılda onnara 8000 tanä jurnal vereriz deyim. Dört nomer desek, ikişär bin, yılda 8000 jurnal vereriz onnara. Onnar vererlär parayı. Ama bän kenardan da bulmaa çalışêrım sponsorlar da, taa çok çıkarmaa çalışêrım. O 2000, 2000-inci yılda? Yok, yok, 2000 tanä çıkılan jurnal, o gider kultura müdürlüünä, kultura müdürlüü onu yollêêr onu üüretim müdürlüünä, üüretim müdürlüü dä şkolalara, uşak başçalarına daadêr. Bildiim kadar hem bibliotekalara veriler, taa çok bibliotekalara, uşakların elinä az düşer, annadıım kadar, ama bän dä çalışêrım sponsor bularak zeedeletmää tirajı da, o türlü çalışêrım uşakların da ellerinä ki daatmaa. Şkolalara giderim, uşakların elinä daadêrım ki herbir uşaan, nasıl deerlär, kiyat sergenciindä olsun, Bari iki-üç tanä. Bunu da isteerim sölemää, nışannamaa, ani cümlä baalantılarında daima göreriz, Guguşçugun sıradakı nomeri peydalandıynan göreriz sizin mesajlarınızı, ani filan pişman gündä, deyelim, Etuliyadayım, Guguşçuk kabletmeyennär var nicä beni bulup, Guguşçuyu ellerinä alsınnar. Ani cümlä baalantıları da bu iştä yayınlamaa deyni, daatmaa deyni bu. Haber vererim, telefonumu brakêrım, Komrada gelän olursa, söleyin, bän sizä 10-15 tanä verecäm, tanışlarınıza verin. Yani şindi yaz vakıdı başka türlü yapamêêrım. Çünkü şkolalar kapalı, ona görä haber vererim, telefonumu brakêrım. Ani kimä lääzımsa bir telefon açsınnar, bän buluşayım, vereyim onnara jurnal, o türlü. 2020-ci yılın sonunda çıktı, var nicä sölemää, ani 5 yıl şansora dergi tiparlanêr. Dooru. Bu 5 yılın süresindä derginin kalitesi diişti, kiyat olarak da, taa renkli, taa şıralı, kiyadın kalitesi bilä taa üüsek, taa kaavi. Birinci sayı da genä bölä kaaviydi. Ama birinci sayının birazcık dizayner işi diildi o kadar käämil. Ama gittikçä dizaynerin işi dä käämilleşmää başladı. Ona görä jurnal doorudan da taa renkli, taa gözäl. Biz arada resimci dä kullandık, resimcilär dä işlärdilär. Ama şindi tehnologiyalar zamanı, birazcık resimcilerä para ayıramêêrız bunun için. Ama IT kullanarak, akıllı, ne deeriz ona? Yapma akıl. Yapay zekâ deerlär. Yapay akıl kullanarak gagauzçaya benzeyän resimnär dä yapabiliriz. Bu türlü. Kaç kişi bir takım olarak işleerlär bu dergiyi çıkarmaa? Oy, bir takım olarak neredäysä edi-sekiz kişiyiz biz. Redaktor, redaktor, korektor, dizayner hem dä bizim yazıcılarımız. Güllü hocam, bän açtım burada bir sayfa. Gerçektän, seftä, saygılı seyircilär, bän büün bu nomeri elimä alêrım. Beni şaştırdı bu oyun. İlk oyun yaptık. İlk oyun hem dä ne mutlu onnara, kim gagauz dilindä oyunu dergilerä düşüner yapmaa. Bilmeerim, gagauzçasını neredän aldınız? Örnek olarak, beki bir başka dildän alıp çevirdiniz, ama bu da genä bir fikir gütmesi, bir gözäl çalışma. Andrey Bejinar, bizim eski dizaynerimizin fikiriydi bu. Şindi Andreyin başka taa büük işleri çıktı. Andrey bizi braktı, biz başka bir dizaynernän şindi ilerleeriz, ama Andreyin büük zaameti var jurnalın başından taa büünä kadar jurnalı üüsek uura getirdi Andrey. Ona görä bän buradan Andreyä şükür etmää isteerim bu yaptıı iş için. İlk kerä 20-nci nomerdä, yubiley nomeri istedik birazcık başka türlü olsun. Ona görä masaüstü oyun yaptık orada. O jurnalın ortasında o oyunu görersiniz. Bu artık labirint. Masaüstü oyun da var nasıl, onun ön sayfasında oyunun kuralları var. Hem dä orada bakın hologram var. Gördünüz mü? Onu taramak lääzım. Telefonla uşaklar o işi bilerlär. Da orada bütün komandalar var, ne lääzım yapmaa. Orada var bir fişkacık. Uşaklar onu, fişkayı da oradan atêrlar. Da o türlü aslında gagauz dilini üürenmäk için bir oyun bu. Pek gözäl bir oyun. Hocam, sölediniz gologram, QR kod deeriz biz. QR kod, QR kod. QR kod deeriz biz. Büün var mı kolaylıklar bu zamandaş tehnologiyaları dergileri kurmasında hem bölä oyunnarı uşaklara yapmaa deyni kullanmaa? Elbetki, elbetki. Biz artık lääzım zamannan ayaklaşalım, bir türlü gidelim. Da uşaklar meraklansın, uşaklar baksınnar, denesinnär. Ya deneyelim biz bu oyunu oynamaa. Pek meraklı. Ön sayfasına da baksanız, orada oyunun kuralları var. Annadêr, te orada Gezi oyunu, adı Gezi oyunu. Orada fişkalar için nasıl ensenilir, nasıl oynêêrız, nasaat, bölä gözäl nasaatlar var burada, oyunnan baalı. Angı halkın oyunu bu ya da ne, angı dildän siz bunu prototip olarak alıp çevirdiniz, uyguladınız gagauzçaya? İngilizçedän bir oyun bu. Biz oradan bulduk da çalıştık yapmaa. Bizä uygun, bizä uygun hayvannarı koyduk oraya. Çalıştık bölä gagauzçalaştırmaa biraz. Dooru mu annêêrım, bu QR kodu kopyaladıynan telefonda oyun da gagauzça çıkêr? Da, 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 da. Orada hepsi çıkêr, soruşlar, cuvaplar. Orada da, o da bir ayırı iş. Elbetki, tiparlamaa yapmaa bu bir, ama orada ayırı bir takım lääzım olsun, angısı kompyuterdä bu programayı yazsın, bu oyunu düzennesin. Bu çok incä bir iş. Siz bunu nesoy yapabildiniz? Hem genä dä bunu yapmak, hem dä onu yapmak, birleştirmäk, bu çok zor bir iş. Dooru, dooru. Bilersiniz, Guguşçuun artık saytı da var. Saytı da başlattı bizim eski dizaynerimiz Andrey Bejinar. Şindi biz saytımızı ilerledecez. Da o saytımızda bu oyunnar hepsi orada olacek, bilmecelär orada olacek, o skanvordlar olacek orada. Jurnalın bütün nomerleri olacek. İstediiniz zaman jurnalı var, nasıl istediiniz nomeri bulaysınız, onu bölä aktaraysınız, bölä şık, şık, şık aktarılêr sayfacıkları. Meraklı. Sanêrım, ani işi kolaylaştıracek uşaklara da, büüklerä dä. Beki ana avşam isteyecek okusun bir masal, açıp oradan var nasıl olacek kolayı okusun oradan bir masal uşaana. Dergi olmadan elindä, açıp telefonda kolay okuyabilecek. Hem, hocam, taa bir soruşum, bu QR kod beni raada bramêêr. Var mı kolaylık izlemää o oyunda, kaç kişi girip oynadı? Bir statistika gibi bir şey. Onu bilämeerim şindi, ama şindi saytımızı başka kişicääz yapêr bizim, ilerledecek bu işi bizim eni dizaynerimiz Kristina Kiritsa. O, bu nomeri, var nasıl demää, ikisi yaptılar, iki dizayner işledi, ama bu nomeri eni dizaynerimiz, 17 yaşında bir kızçaazımız. Göreriz, ani ne kadar becerikli bizim gençlerimiz, ne kadar gözäl işlär var nasıl onnar çıkarsınnar. Bölä bän sevinerim, ani biz bulduk o kızçaazı da bizim jurnalımız ilerleer. Soruşturmaklardan, lafetmeklerdän insandan duyêrsınız mı, ani Guguşçuk dergisi sorumnu, beklenän? Sorêrlar, aarêêrlar, yazêrlar, çıkmadı mı, sorannar var, hem üüredicilär tarafından, hem analar tarafından. İnanêrım, düşünerim, ani jurnal beeniler, üüredicilär dä deerlär, bän şkolada kullanêrım, uroklarda kullanêrım. Da bän şindi düşünerim, ani bizim jurnalımız saytta her nomer olsa, onnar o saytın içindän dä var nasıl o oyunnarı da oynasınnar, o bilmeyceleri dä bulsunnar, o meraklı olacek. Hocam, programamızı başladık ondan, ani büün laf gidecek gagauz dilimiz için, gagauz dilimizi tanıştırmak için bütün dünnedä. Biz bileriz, ani cenabiniz kurdunuz hem geçirersiniz Lafet gagauzça akţiyasını. Bilmeerim, baalı mı bu akţiyaylan olay hem soruşum, angısını bän şindi sizä soracam, ama geçennerdä siz bir küçük ekiplän gagauz uşaklarınnan Türkiye devletinä gittiniz. Bu olay baalıydı mı bu akţiyaya? Çünkü gördük, ani o uşakların arasında onnardılar, kim aktiv paylaşêrlar, hem kim her zaman eni iileri olêrlar bu akţiyada. Ne niyetlän bu iş yapıldı, hem uşaklara deyni bu gerçektän gözäl bir kolaylık, bütün mü kocaman bir türk dünnäsını görmää, hem nesoy geçirdilär bu olayı? Biz bunu proektlän baaladık, ama proektimizdä uşakları oraya götürmäk yoktu. Türkiye tarafı, Sibel Bayraktar hocamız dedi ki, üç uşaa musaafir edelim. Getirin, ne lääzımsa buradan yardımcı oluruz. Biz dä dedik, ne kadar gözäl, ne kadar ii olur. Düşündük dä Model Gagauz proektinä katılan uşacıklarımız vardı. Onnar çoktu, 50-60 uşaktı. Ama onnarın içindän üçünü seçtik. İkisi Instagramda intervyu verdilär bizim Model Gagauz proektimiz için. Bu iki büük kızçaaz, kıpçaklı kızçaazlar. Biri dä Mariannayı aldık. Elbetki, biz taa çok istärdik götürmää bölä uşakları. Çünkü uşakları orayı görüncä onnarın bakışı diişer, onnar dünnäyä görerlär. İkisi ilk kerä gittilär, ilk kerä denizi gördülär. Biz onnarı Edirnedän İstanbula da götürdük. Oradaki radiolarda, televideniyalarda da lafettik, uşaklar intervyu verdilär. Da bän sanêrım, onnarın yaşamasında bir iz braktı bu gidiş, geliş. Maşinaylan gittik, beş kişi gittik, geldik. proektimizi dä ilerlettik orada. Havezlendilär mi uşaklar? Duydular mı bu destää türk dünnäsindän? Elbetki, oradakı uşaklarlan buluştular, annattılar, biri-birinä soruş verdilär. Sizin bayrakta neçin üç yıldız, sizin bayrak neçin üç renkli? Bunnar sordular, sizin neçin kırmızı? Bölä biri-birinnän baktılar, lafettilär. Bän sanêrım, ani bu pek kıymetli, açan küçücük uşaklar kendi akrannarınnan dialog kurêrlar. Önemli işleri sorêrlar. Bakın, bayrak için sorêrlar. Bunnar hepsi pek önemli bir şeylär. Uşaklar gördülär insannarın, türk halkının bayraa karşı sevgisini, sora musaafirlerä karşı, türk dünnäsına karşı sevgisini. Bunnar onnarı, bizim uşakları şaştırdı, birazcık taa da hodullandırdı. Bän sanêrım, ani bölä gidişlär, gelişlär mutlaka lääzım olsun. Özelliklän dä gagauzça lafedän uşaklarımızı götürmää lääzım. Bakın, benim en büük isteeyim bu. Bän orada lafettim, çalışacez taa üstü uura çıkmaa da, beki Lafet gagauzçacıları bölä onar kişi, onar kişi oraya götürmäk kolaylığımız olacek. Bakalım, o taraf, Türkiye tarafından, eer kolaylık olarsa bu iş için. Bän pek isteerim, uşacıklarımız gitsinnär, görsünnär orasını. Uşaklar beendilär mi, sevdilär mi? Pek, pek uşaklar büük havezlän, beki gördünüz, videolar var, uşaklar videolarını paylaşêrlar, fikirlerini paylaşêrlar, neyi beendilär, neye şaştılar, onnarı belli ederlär, söleerlär. Bän sanêrım, ani uşakların aklında kaldı bu gidiş-geliş. Hocam, isteerim taa bir gagauz dilinnän, diil çoktan, bir-iki yıl geeri siz başlattınız bir proekt, aaraştırmaları yapêrsınız. Angı uurda bulunêr bu proekt? Model gagauz proekti, da. Hem var mı nicä nesoysa çıkışlar için büün söleyelim? Bän tekrarlamaa isteerim, ani bu soţial, kultural bir proekt. Da bu proekt çalışêr annamaa, neçin gagauz dilinin sebebini, nedän gagauz, neçin gagauzça alt katta durêr. Neçin gagauzça başka dillärlän bir uura çıkmêêr? Bakın, bizim bu proektin 2 yıllık bir proekt, bu büük bir proekt, bu, dediim gibi, üç tanä universitet var bu proektte. Komrat Devlet Universiteti, Maltepe Universiteti hem dä Trakya Universiteti. Türkiyenin iki universiteti, biri dä bizim tarafımızdan ANÇD agentstvosu bu finanse eder. Türkiyedän dä TÜBİTAK, yani devletin en büük kurumnarı destek vererlär. Bunu da söleyim, ani bizim proektimiz Moldovada ilk eri kazandı. En üüsek puanı kazandı, balı kazandı. Deneyin, ani proektimiz gagauz dilini kurtarmak için proekt. Da Moldova buna en üüsek balı verdi. En üüsek 18 proektin içindän üç proekt seçildi. İlk erdä bizim proektimizdi. Sanêrım, ani bu da gösterer, ani Moldovanın gagauz dilinä karşı bakışını, çalışmalarını bence üst plana koyêr. Bu hepsi belli, ortada gözüker. Çıkışları ne sebeptän bölä durum? Çıkışları bän şindi söleyämeerim. Hem düzeltmeliyiz mi biz bu durumu? Mutlaka. Bölä proektlärlän çocukları Türkiyeyä götürmäklän. Onnar ufacık, o proektin bir parçacıkları onnar. Hiç proekt, dediim gibi, o uşakların gitmesi hiç proektte yoktu. Onu biz kendimiz istedik koyalım oraya ki uşaklar biri-birini, Edirnenin hem dä Gagauziyanın uşakları biri-birini görsünnär. Çünkü bilersin, ani orada gacalılar yaşêêr. Gacalılar, istoriya gösterer, ani gacalılar eski gagauzlar, taa sora musulmannıı kabletmiş gagauzlar, annêêrsınız mı? Ona görä biz baktık, onnar nasıl kendi dialektini nasıl kullanêrlar, biz nasıl kullanêrız. Dünneyä bakışı onnarın nasıl, bizim nasıl. Yani biz bunnarı karşılaştırdık. Annadınız mı? Ama hocam, kocaman bir 300 milyonluk türk dünnäsini, 6, 8, bilmeerim, kaç yaşında Mariana, 10, 15, 15 yok, 10 yaşında çocaa, uşaa göstermäk hem annatmak, gerçektän o bir gurur hem bir havez verer, uşak çıktıynan görer, ani cümnä gagauzça yaşayabilir, türkçä yaşayabilir, herbir alanı türk dilindä, herbir alanı gagauz dilindä. Çok dooru. Uşaklar gördülär, ne kadar türk dünnäsinin ne kadar büük olduunu. Biz oraya bir programaya gittik, orada bütün türk devletlerin bayrakları vardı. Uşaklar tek-tek söledilär, tanıdılar, saa olsunnar, dedi, bu Kazahstan, Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan, bütün bayrakları sıraladılar. Bu da bizim için bir gurur oldu ki bizim uşaklarımız, yani benim götürdüüm uşaklar bunu bilerlär. Bän o zaman yanılmadım uşakları oraya götürürkän. Elbetki, gagauzça lafedän uşakları ön plana koymak lääzım. Gagauzça aktiv olan uşacıkları önä çıkarmaa lääzım. Bän her kerä bunu yapmaa çalışacam. Becerdiim kadar bunu yapmaa çalışacam. Elbetki, gönlüm isteer, üç diil dä 23 uşak götüreyim yılda, deyelim. Bakalım, nasıl olacek. Sölediniz, ani bayrakları, bu Kazahstan, bu Özbekistan uşakları tanıdılar. İsteerim bir olaya dönmää. Geçän aftalar Komrat devlet universitetindä gözäl bir halklararası simpoziumu geçti. Neredä türk dünnäsı? Neredä? Moldovanın Gagauziyada, Komratta toplandı. Komrat devlet universiteti çok büük bir iş yaptı doorudan da. Ne kadar önemli bu kendi çatısı altında, nasıl deerlär, türk dünnäsını birleştirdi. Kazahstandan, Azerbaycandan, Özbekistandan, hem taa başka devlet, Türkiyedän, elbetki, çok-çok bilim adamnarı geldilär. Onnar türk dünnäsını getirdilär buraya, kendi konsertlerini gösterdilär, kendi lafettilär, kendi bilim aaraştırmalarını sergiledilär, nasıl deerlär. Biz dä genä bu türlü. Ona görä bän sanêrım, ani bu büük bir yakınnaşma, yakınnaşma zamanı çoktan geldi. Biz lääzım, nasıl deerlär, kardaşız biz. Kardaş lääzım hep bir çatının altına toplansın. Ona görä Komrat devlet universitetinä ve saygılı Sergey Zahariyaya bu büük kongres için, bu büük konferenţiya için şükür etmää isteerim. Bu büük bir izmet türk dünnäsının karşısında. Nedän çizgiledim, ani ne kadar önemli, çünkü biz, jurnalistlär, başka devletlerä bölä simpoziumnara çıkarkan, o zaman görärdik, ani bakın, kaç devlet bir erä, bir ortama toplanıp, kendi problemalarını, kendi başarılarını, kulturasını, istoriyasını açıklêêrlar, ama açan göreriz, ani onnar gelerlär burada, Gagauziya olêr bir merkez, neredä bu insannar kendi fikirlerindän, istoriyasından, kulturasından paylaşêrlar hem bulêrlar tek, bir türlü, deyelim, elementleri kulturalarımızın, istoriyamızın arasında. Bu gerçektän çok önemli bir iş. Hem taa bir şey bän denedim. Bu konferenţiyada salt türkçä lafedildi. Türkçä derkän, kazak kazakça lafetti, azerbaycan azerbaycanca lafetti, türk türkçä lafetti, gagauz gagauzça lafetti. Bunnar hepsi bir türk dili sayılêr. Bizim Kişinövdan gelän bakanımız da, kultura bakanımız da, o da türkçä lafetti. Çok, çok interesanttı bu iş. Doorudan da yabancı dil hiç kullanılmadı. Salt türkçä lafedildi. Bu da çok sevindiricidir, umut vericidir. İnanêrım, ani doorudan da bizim dilimiz Gagauziyada gagauz dili olacek, türk dili olacek. Da biz hem dilimizi yaşadacez, hem dünneyä gösterecez, ani biz varız, biz dä türküz, biz dä büük bir türk dünnäsının, 300 milyonluk bir türk dünnäsının bir parçasıyız. Da dilimizi yaşatmaa kararlıyız. Biz bunu lääzım bildirelim dünneyä, çünkü bütün dünnä biler, ani gagauz dili UNESCOnun listesindä bulunêr. Bu da herkezi düşündürer. Ona görä hep birliktä biz var nasıl bu listedän çıkalım, dilimizi ilerledelim, aaraştıralım, üst plana koyalım, uşaklarımızı lafettirelim. Ama dediim gibi, burada mutlaka türk halklarının bizä yardımı lääzım. Çünkü biz az sayılı bir toplumuz, bir halkız, biz az sayılıyız. Bizim gagauz adlı kişilerin sayısı az. Ama türk dünnäsı 300 milyonluk, ona görä 300 milyonluk türk dünnäsı bizim yanımızda hep durardı da, duracek ta. Sadecä bizim kendimizin istememiz lääzım bu işi. Biz bunu annayıp, biz bunu istärseydik, mutlaka başarılı olacez. Biz dä, dilimiz dä, halkımız da. Güllü hocam, taa bir olay, angısını bän gördüm cümlä baalantılarında. Bu simpoziuma katıldı sizin tanıdık, yakın tanıdıınız birisi. Dooru. 300 milyonluk türk dünnäsına döndüynän ne kadar şans. Bilärdiniz mi, ani gelecek burayı? Bilärdim. Söledi bana, ani gelecäm. Bän dä pek sevindim, ani o gelecek. Beklärdim asretlän, çünkü 30 yıldan çoktur biz buluşmadık. Kendisi nasıl universiteti bitirdik. Bän Baku Devlet Universitetini bitirdim. Şarkşunaslık fakulteti. Bän Azerbaycan dilindä okudum o fakulteti. Şarkşunaslık востоковедение maanasına geler. Türk dili, türk edebiyatı, Azerbaycan dili, Azerbaycan edebiyatını bitirdik biz Zemine ile birlikte. İşte Zemineyi burada görünce çok çok sevindim. Çalıştım öyle yapayım ki kendini daha rahat, daha evinde duysun. Sağ olsun, o da beğendi. Bütün güzel duygularla döndü geri. Böyle bir buluşma oldu. Doğrudan da 300 milyonluk Türk dünyasından bir Zemine. Bir gözäl bir şans. Dooru, dooru. Hocam, taa bir soruşum. Komrat Devlet Universitetinnän baalı. Bu yıl başardılar studentlär türk dili hem istoriyası, literaturası, gagauz dili hem literaturası studentleri. Kaç student başardılar? Onnarın başarıları hem var mı umut, ani gelecektä olacek taa student bu zanaatta? Dooru dediniz. Bu yıl GR22, bizim 22-nci grupamız bunnar. GR22, gagauz, oy, GR diil, GT, gagauz türk 22. GT grupamız bitirdi. Beş kişi bitirdilär. Taa ileri onnar sekizdilär. Üçü. Kişinövdan vardı iki insancık da, bir kişinövlu insancık ilerletti, o bitirdi. İkisi ayırıldı, gelemedi. İşlerindän dolayı uroklara gelemeyince ayırıldılar bu zanaattan. Ama beş kişimiz, ikisi ukraynalı, biri komratlı, biri kişinövlu, biri dä çeşmeküülü, bitirdilär. Gagauz dili hem dä türk dili uroklarını vermä hakını kazandılar. Çok gözäl, iki kızımız yazdı türkçä kendi tezalarını. Öbür kızçaazlarımız yazdılar gagauzça. Onnarın bölä bir hakı vardı, angı dildä isteselär yazardılar. Pek başarılı, notaları hepsinin çok üüsek oldu. Bu bizi sevindirdi, çünkü ilk GT grupamız vardı, bir T grupamız vardı, türk dili, türk edebiyatı vardı. Onnar bitirdilär 2-3 yıl geeri, allelä şansora. Da 3 yıl geeri. Bu yıl da GT bitirdi. Şindi türk dilinnän baalı, bakalım, gelän yıla grupamız olacak mı? Bitti bizim türk grupalarımız sayılır. Pek isteeriz, ani taa bir GT ya da T grupası olsun, türk dili grupası olsun. Bakalım, ama GR grupamız var. İki gagauz-rumun, gagauzça, rumunca grupalarımız var. İki grupamız var. Liţenţiat mı yoksa masteratlar mı? Liţenţiat, masterat bizdä şindi yok. Masterat. Toplanmêêrlar. Masterat olmak için, onnar isteyän var, ama masterat toplamamız için 5 yıl lääzım bırakalım GR, gagauz-rumun grupasından beş выпуск lääzım bırakalım ki, sora bizim olsun hakımız açmaa magistraturayı. Ne yazık, ani şindi bizim magistraturamız yok, yoksa biz, magistratura bizdä pek islää gidärdi. Grupalar, 12, 15 kişilik grupalar toplanardı. Artık 2 yıldır bölä bir grupamız yok. GR sanêrım, ani bu yıl da toplanacak. Beki dä türk dili grupası da bu yıl toplanacak. İsteklerä baalı. Ona görä bän büün abiturientlerä dä danışmaa isteerim. İki stipendiya kazanmaa istärseydiniz, yarım yıl Türkiyedä üürenmää istärseydiniz da sora tekrar buraya dönüp burada üüretmenizi bitirmää istärseydiniz, mutlaka gagauz-rumun dili grupasına gelin. Bitirdiktän sora da, saygılı abiturientlär, devlet 300 binä yakın para verer, yardım parası. İşlemää gidärkän sizin paranız olêr. Ona görä kolaylıklar. En gözäl grupa gagauz dili, rumun dili grupasına gelin. Doorudan da stipendiyalar da gözäl, bilgilär dä gözäl. Türkiyeyä gidip gelmä şansınız da taa çok. Ona görä bekleriz sizi. Saa olunuz, hocam. Saygılı seyircilär, programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän saa olun canı-benizä söleerim, ani buldunuz vakıt, geldiniz, açıkladınız. Umutlanêrız, ani grupalar toplanaceklar, çünkü gagauz dili uzmannarı lääzım, rumın dili uzmannarı lääzım, türk dili uzmannarı lääzım. Mutlaka. Onuştan sanêrız, ani bu yıl da kafedramız kalmayacek boş, da olaceklar gözäl gruppalar. Bunu da ekleyim, ani bizim studentlerimiz hem üürenerlär, hem işleerlär. Bizim studentlerimiz ikinci kurstan sora başlêêrlar şkolalarda gagauz dili uroklarına girmää. Bölä bir hakları var, bölä bir kolaylıkları var. Bu neyi gösterer? Bu onu gösterer, ani gagauz dili üüredicileri az, etişmeer. Çünkü bizim uşakları şkoladan, universitettän alêrlar işlemää. Bak, bu interes bir iş. Saa olun, saygılı hocam, saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirelim, ani studiyamızda musaafir olarak bulundu türkolog, filologiya bilgilerindä doktor Güllü Karanfil. Herkezinizä ekrannardan büün dä şükür ederim, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.